Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Дигидай церехъ галаз алакъалу месэлайрай нубатдин передача гузва чна. Куь рикӀел аламаз жеди, алатай гьафтеда чна Герейхановский къаналдилай ци тухванвай чка ва гьа чка ремонт хъувуникай ва гьакӀни къанал михьи авуникай гегьенш тир передача гьазурна. Къе чун мажбур хьанва мад сеферда гьа и къаналдал хтуниз. И кардин себебни ам я хьи, ремонт хъувур чкадин винидихъай хьиз, мадни марфар къванихьди ци тухванва къаналдин са участок, ина яд хъфизва вацӀуз. Идахъ галаз алакъалу яз, мадни агьалияр дигидай цикай магьрум хьанва, къаналда яд ахъайдай мумкинвал авач. Чун атанва мад иниз и церин идарадин руководитель Закир Ибрагьимовахъ галаз. Закир Абдуллаевич, чун инал атана лагьана за ци мад тухванвай къубудин са участок, куьне вуч лугьуда и тухуникай, и чка гуьнгуьна хтунин кӀвалахар кьиле финикай? Дугъриданни чна вот аварийный участок турба кутуна, яд ахъайна, агъабадахъ галай ихьтин проблемный чка, 2 километр кьван чка михьна таравни атана, яд тур тир. Ахпа, ну, яд туна чун ихьтин ам хьанач, буквально са тӀимил вахт хьанач, гьи чкада хьана прорыв. Им шим квай чка я, им гьамиша тухузвайди, часто ихьтин кӀвалахар авайди я. Ну, ятӀани чаз ихьтин, ам авай тушир, проблема авачир, видимо, это паводок, яд гзаф хьанвайди алахьна, ина тухвана. Ну, и кӀвалах патахъай чаз ихьтин проблема я, ну, головной сооружение авачирвиляй ихьтин проблема чаз жезва. Гила чна фикирна ихьтин сооружение инал тирдайвал, прямо и чкадал. Турба чна квез аквазвайвал хкиз уже. И турба чна гъунала Дюрбеков Гьуьсейн муаллимди, ана чна муьгъ эцигна гьадаз. Гьаник квай турба гьада чаз гана, чна гила инал хкана, инал сооружение эцигзава. Маса турба чаз авай тушир, но ятӀани гила ихьтин чи договорённостар хьана, чна кӀвалах авуна. Вот. Ну, четинвал гзаф ава, вучиз лагьайтӀа подходар авачир, гьа квез аквазвайвал турба чна эхир сакӀани хкиз тежез, КамАЗ галкӀун, галчӀун хкизвайди я. Гьанани проблемаяр авазва. Ну, ятӀани чна кӀвалах гъиле кьунва, чна за чиз къе куьтягьда кӀвалах. Къе чна ядни таз алахъда, ина чна цин сооружение засыпка авуна, гьадахъ са гьелелиг временный щит эцигда, ахпа ада чна капитальный сооружение эцигдайдал. И головной сооружение ма сад вад йикъан кӀвалах яни, тахьайтӀа мус эцигиз башламишда куьне? Дуьз лагьайтӀа, головной сооружение капитальный эцигун патахъай вахт гзаф кӀанзавайди я. Исятда чна ида оперативно гьеккад яд тун патахъай кӀвалахар ийида, ахпа чна инал хкана чи сварочный абурни, са карни хкана гьадал эцигда шлюз. Уже регулируемый сооружение инал эцигда чна. А яд чна жезмай кьван къе твада. А дуьз головной сооружение эцигун патахъай еке тир пулунин такьатар герек я, тушни? Конечно, план кӀан жеда, но чна исятда чна ийида, чи возможность килигай кӀвалахар чна ийида. Но сооружение жеда рабочее, нормально, чи эксплуатировать жедайвал. Шлюз жеда с регулируемыми этими щитами. Чаз акуна са шумуд йикъан вилик атайла, и цӀаяр цин булах галай участокда ковшди къубу михьзава. Гьа кӀвалах куьтягьиз хьанвани, гьикӀ я? Гьа кӀвалах чна куьтягьнава, но гьана агъуз са гьикьван са метров 600 кьван амазма, но исятда яд фидайвал ава, хъсан, исятда яд чна туна, ахпа чка доработка хъийида, гьадалайни хъсан жедайвал. Но сам проблема чка чна тарар авай чка, тарарни атӀана, и тарар хъсан хьиз дена агъуз михьнава. Но проблема гила канал куьтягь жезвай тушир, ладно, пул авай туш, пул и чкани михьна кӀанзавайди, по сути. Ма ина квазвайди микьван подпор авайди. Ина уже теремай туш, проходдай техника физвай чкамар туш. Ну, проблема вири каналра гьикӀ авайди чаз. Ну, пулар авачирвиляй чаз четин жезва. Санлай къачурла чаз инал куьне лагьайвал, и майишатрин арайра авай къубуяр авазва муьжуьд. Гьабурун яргъивални санлай къачурла язва 191 километр. Им гьелбетда чӀехи тир рехъ я. Амма къубуяр гьикӀ, ремонт авун кӀвалахар, яд халкьдал агакьзавани гьа къубура? Чна исятда яд почти вири каналра гузва. Но проблема жезва вири каналрал. Гьа Кировдални жезвайди я, Ашагастальскийдални проблема ава исятда. Головной сооружение тухвана, чна гьам гъиле кьуна, гьа гъиле куьтягь тахьана, и кӀвалахар акъатда арадал, вирина проблема. Ана са къайда са половиндиз яд авазва, но Кьулан СтӀалрин агъа патаз яд авач. Ашагастальский каналда проблема авазва. Гьам чна жезмай кьван куьтягьиз алахъзавайди я, просто ихьтин и кӀвалахар са-са гуьгъуьниз къвез чаз авай са техника я, экскаватор. Пул гвач, договорар квачиз четин къвезва, лап лагьайла четин договорар кхьидайвайда, халкьди ихтилатар гьар жуьре ийизва, но эхир авач, ма кӀвалахдиз хьанвач. Ну, ихтилатар авазва, ийида лугьузва, ну, йисар физва, артух ихьтин подвижкаяр авач. ЯтӀани чна чаварда кӀвалахар ийизва. Чаз чиз и Гуьлгери вацӀа, ядни аваз аквазва, и вацӀа къачузва пуд къаналдиз яд, Аламишинский, Маламишинский и Къалагъан. За вучиз и суал гуз лагьайтӀа, чна алатай гьафтеда передача гьазурайла, жув Эминхуьре яшамиш жезвайди я, са хуьруьн арендаторар зи патав лугьузва, куьне а Герейхановский анакай гьазурзава, хъсан ма кӀвалахар тухузвайди. Бес чи хуьре лугьузва, къаналди яд авачиз, кьве гьафтедилай виниз я лугьузва. Гьа къанал кӀвалах икӀ яд ахъа жедани хуьруьз? Исятда чна накьадаз яд ахъайнава. Аламишиз кӀан чна яд ахъайна. Ахпа ихьтин кӀвалахар авуна. Ну, дуьз лагьайтӀа, гьана головной сооружение лап чӀурзавайди я. Гьадаз дамбана амай туш, гьана исятда бязибуру чаз хабар авачиз къвезва, чпи как будто куьмек гузвайди хьиз амалар ийизва, а тухвана гьа къвалахъ галай руг къачуна хьиз вегьезва каналдал. Гила чкӀа шумуд кьунва, техника къведай чка амач чна вообще. АкӀ кӀвалахар чна гьамиша препятствовать авуна, вучиз лагьайтӀа чпи агъурда чун кӀвалахар тавурайла халкьари. Чна гьакӀ просить ийизва, са шумуд лугьун авурди я, ятӀани ахьтин кьегьалар авазва. И ахпа лугьузва, бес чна ихьтин кӀвалахар тавурай гьа кӀвалахар, абуру зарар гузва халкьдиз. Алай гъейри, гьа Эминхуьруьн каналдин атӀа квез чизва, советский кьилел алайди, сбросной сооружение агъуз авайди, бусадак авайди. Гьана тваз щитар акъудзава, ана 100 гектар авайди гьана авай, къвалахъ галай тарнахди. Договорарни авай туш садахъ галазни, я къвен ийизвай туш. Къвез сейфиз гьана авария тахьана къакъатнава. А чка авария хьайитӀа, гьа хуьр вири тухудай тир. Чна ян тунвайди тем более. Гадар гьа еле-еле гьа кӀвалах упредить авуна, тахтаяр акъудна, пакамаз куьтягь хъувуна кӀвалахар. Гьахьтин вири зарар гузвай кӀвалахар ийизва халкьари. Я чахъ галаз атана, я рахазвач, я са обращение авач. Самостоятельно кӀвалахар тавурайла, ма чна гьикьван лагьайтӀани чпи кӀвалахар туькӀуьрзавайбур. Я договор кхьена кӀанда, оплата авуна кӀанда, чна кӀвалахар дуьз къайдадиз вири. Чун вахтунда агакьнида. Чна икӀ гуда лагьана кӀанзава, атана гана кӀанда, договорни кхьена кӀанда, конечно. Гьа и пулунин месэлайрал гьамиша кватзавай месэла я район совещанийрални. Яни икьрар бирендалаз куьне яд гана кӀанзава арендаторриз, арендаторри гана кӀанзава пул. Ихьтин куь кьве меслят жезва куь, конечно. Ну, арендаторри лугьузва кьван чпи пул гузва лагьана, ганвайди лагьана. Гьа пул гайи арендаторриз зи кьилив турай, вуж ятӀа. Гузвач чна. Мад куьн атар куь Эминхуьруьнский гадаяр атанвай тир инал, тажирни ава, и са кьуд-вад кас мад, пул гайибур. Амма абур касни авай туш. Чпихъ чӀехи хьтин участокар авай ксари гузва заз чиз. Ганва исятда чаз, да, и из крупных хозяйств. И чи инвестиционный площадка ганва, 133 тысячи абур ганва чаз. Ахпа ганва, о Зардиандин ганва 41 тысяча. И где-то 170, ещё плюс гьакӀ гайибур квайда, 200-дахъ галаз, даже мукьван гзафни ава, пул гузва. Ну, икӀ хьи, чна инал турба туькӀуьрдайвал, турбадин къимет тир 100 тысяч вичин къимет, 99 тысяч рублей турбадин къимет я. Плюс перемещение, монтаж, сопутствующий кӀвалахар гу, ремонт галай. Ибур вири чна гьа пулар хизан кӀвалахар. Мад вич агъзур мад гьа турбадиз фейивайди, и кӀватӀай пулуникай адакай вуч амукьзава, и кьван кӀвалах чна техникадизни гузва, КамАЗризни гузва, и КамАЗ хьана наниматься авайди вири техника. И гьар юкъуз чна гъизвай техника перемещение КамАЗдихъ галкӀун тухузвайди. Вичи ход дан уже чӀур хьана, гьадаз кӀанзава 200-лай виниз пул кӀанзава дан ядаз, гидромотордиз, гидроприводриз. Чун гьа пул гвач. Исятда помпа чкӀанва чна гьадаз кӀумпар яна кӀарасрин. Яд цаз перемещаться, техника чна гьа кӀвалахзава. Ну, чара авач, аварийный кӀвалахар чна ремонт ийизвач, ну, иш куьтягьда лагьана. Ну, халкь агъурда кьуна кӀанда. Экономика ихьтин я, мад вичин гьамиша кӀанзавайди подпитка финансовая. Мад пул гвачиз са кӀвалах садлагьана жезвайди туш. Мад чун гила ихьтин абур туш, чаз пул аваз хьи чна кӀвалах туна акъваздай ксар туш. Мад чпиз кӀвалахар чизва, чаз гуя финансирование инсанвай тӀимил хьанва. Ну, чаз гьа гафар лагьана уже жуваз гила тӀимил кьван туш мад гила. Гьа гвач лагьайвалда лугьузва, бес куь ихьтинбур я, бес куь федеральныйяр. Ну, къенин ситуация гьахьтинди я гьукуматда. Мад министр атана лагьайди я, юлдашар, икӀ ава, икӀ ава. Договорная система чиз туш чаз министерствода, на Минсельхоз Россияда спускатнавайди я. Чун сад-садаз агъурда кьуна кӀанзавайди, обязательно агъурда кьуна кӀанзавайди я. Закир Абдуллаевич, фикир кӀвалахни жезва, и къубура дигидай яд авачирла, им садаз сир туш, инсанри чпин хъвадай ци кранар ма гьа куьчейра, гьаятра. Гьабур кутуна шланг гузва сала чпи цӀарвай помидорриз, афнериз. Яни и дигидай яд тахьайла, атӀа хъвадай яд тахьунин месэла арадал къвезва. Къведайди, конечно, къведа, къведа. Гьам сад-садахъ галаз гила алакьлу кӀвалах, вучиз лагьайтӀа ада вичи кьурурдач, ма квез чиз помидорриз через каждый день, через день гузвайди ма яд. Мумкин, бязибур ихьтин чими йикъара гзафни гуз жеди. ЯтӀани яд хьана кӀанзава. Яд тахьунин мад ам язва причина, гьа ремонтный кӀвалахар я тавунвай, михь тунвай чкаяр ава, и сооружение авачир чкаяр. Ну, и проблемы, которые из года в год амукьзава, къведай йисуз, къведай йисуз лугьуз амукьзавай кӀвалахар я. Ну, къе чун гьа йисуз ихьтин кӀеве. Каналар ремонт тавуна, ну, райондин руководстводини лугьузва совещанийрал. 15, 20, 30 йисар лугьуз бязи язва, язва, язва. Ма квез аквазва и каналдал сооружение алач. Хьана кӀанзава бес сооружение. Чилердал сооружение алач. Маламишедал сооружение алач. Аламишедал сбросной алазва, а кьиляй инал чна техника тваз гьамиша. Къалагъан гьакӀ я. Инал алай Ашагастальскийдал сбросной алазва, кьил адан чна са гамер 12 лагьай йисуз туькӀуьрнавайди я. И проблема гьар йисуз жезвай кӀвалах я чаз. Месела, квез чизва гьа цӀинин йисуз чна и Герейханован са шумудра яд туна. Аламишинский са шумудра канал я, абур кьилер туькӀуьрна. Ну, идаз мад пул кӀанзава хьи. Чаз гузвай такьатар атана гьа солярка гузва, икьван объектдиз солярка тӀимил я. Лап тӀимил я. Ма, куьмек гана кӀанда обязательно. И каналар ремонт авун патахъай квез хуьрерин поселенийри, чӀехи майишатар ава, гьабурун руководителри куьмек гузвани? Гьич тахьайтӀа и къенепатан абур авайди ма поселенийри чпин каналар. Гьабур кьван ремонтдиз куьмек гузвани чпи, гьа поселенийри? Ну, внутрихозяйственный канал алазва балансдал сельский поселениедин. Ахпа и чахъ галаз алакъа гьикӀ лагьайтӀа чна гьадаз яд гузва, гьада каналдиз яд гана кӀанзава чна. Ахпа чпи гьа яд, гьа каналрай гузва чпи арендаторри, чпи поселениедиз гузвайди. Куьмек гьикӀ лагьайтӀа, чи каналдиз куьмек гун патахъай чаз гила куьмек гайи ксарни авазва, и хуьруьн абуру. Не, ада Новомакинский главади гана чаз са жуьреда 15 агъзур манат, и чи техникадин ам дава, гатфарихъай ремонт давад ганда. И 13 агъзур ганда, атӀа чна Маламишинский канал михьдайвайда ГСМ-диз. Им са хуьре, ада, ахпа вичин михьна, адан 400 метр вичин михьна. И адан, Маламишинский каналдин. Ахпа 12 манат гана ада, Ашагастальский ада главади гана, 10 агъзур ганва ада, Артастальскийди, мад ихьтин ксар авач. Гьахьтин, икӀ ма, чна гьикьван лагьайтӀани ихьтин объектриз, и 10 манатар, 10 агъзур манатар, и са шейни туш. Ма са юкъуз квез аквазни техника гайивайди ам куьтягь жезвайди. Адалди куьтягьна кӀанзавайди туш кӀвалахар. Вучиз лагьайтӀа 9500 гектар вучиз, яни, адалай артухнавайди. Бес идаз ибур кӀватӀай 12 агъзурни, идам гьа 200 агъзур хьурай. Идахъ куьтягь жедайвайди, им гьихьтин ам икьван, ихьтин экономика, когда и вири хозяйство районри 200 манатдихъ, 200 агъзур манатдихъ туькӀуьрзавайди. Ну, жедай кӀвалахар, это совершенно нереальная вещь. Ахпа, ну, и кӀвалахар четинвилер лап ава, лап гзаф ава. И чи район территорияда физвай каналар витим, заз чизва, ибурукай менфят къачузва маса районрин майишатрини. Мисал яз, Мегьарамдхуьруьн райондин Советский хуьруьн жемятди менфят къачузва. Эминхуьруьн кӀаник галайди я, Шур дереда, участок ана, балка авайди Шур дере лугьуз. Гьана Кьурагь, Хив районрин майишатар ава, абуру къуьлер цазва, гьакӀ маса рекьер яд ишлемишзава. Гьам районрин руководителри, заз чиз, иниз куьмек гузвач. Чна са шумуд сеферда гьа районриз кхьейди я, УСХ-риз кагъазарни кхьена, чпин авай гектарар утвердить авун патахъай, договорарни кхьейди я. Но, однако, абуру на оплату ийидайвайди чпин хозяйствойрин абуру квай документар. Однозначно гузвач, данныяр гузвач. Ахпа чпин алакъа чахъ галаз авач, бязибур къвезва, но чавай пул гучавайда, чна гьа до конца абуруз яд гузвайди тежедайвайда, чна артух чавай къачузвач ман хьи обязательно. Зата жуван тежедай кӀвалах хиве кьун хьайитӀа, чун уже жез мажбур. Ма агъа кьиле авай, ата, Шур дере гьинавайди я, чина Аламишинский хуьруьз чавай бегьем яд гуз тежедайвайди. Вучиз лагьайтӀа гьахьтин возможность чаз авач. Чна кӀвалахар исятда обосрать ийизвач, но ятӀани чабурухъ контактар авазва, чи контактар ава. Но чпин артух ихьтин инициатива авач. Ну, куьмек авач. Ва, ва, куьмек тем более авач. Къе чна ядни таз алахъда, ина чна цин сооружение засыпка авуна, гьадахъ са гьелелиг временно щит эцигда, ахпа ада чна капитальный сооружение эцигда адал.